Diyos, marahin hapon po sinugubos mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-offer ila agtabi sa silent mode ang sino mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibig kang orasyon perata. Pamiibi laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Tangaran ka nama, kanaki, kan Spirito Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mga pangangaipadigdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakaw mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan at amanan ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakula si nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan at siniba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan ka po nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Tangaran ka nama, kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sinugabos mga tugang. Ngunyan iyo po ni kaapat a Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Isabay po niya to sa misa ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family, Mara Nocomora and family, for all the blessings offered by Mr. and Mrs. Ray Ruth Miraflor, for Noah Christian offered by Noel Ocasio, Thanksgiving offered by Satyada and De Las Alas family, Thanksgiving offered by Babes, by Fe Nosil and family, by Mia Villaferte Manzanido, and by Andrade Dayandante family. Special intention for fast healing offered by Mr. and Mrs. Ray Ruth Miraflor. Special intention healing for the sick offered by Edna N. Mabus. For civil engineering licensure examination offered by Edgar Alan Talaran. For the same examination offered by Mark Jesus A. Salas. For the eternal repose of the following souls, for Armeline offered by Montes family, for Alfonso Eduardo offered by an anonymous, for Hill offered by Fernandez family, for the souls of Sharon and Norma offered by Bobet Rebadulia, for the souls of Zenaida, Josefina, Anania, and all souls offered by Aurora Liaguno, and for the souls of Jose, Jacinto, and George, offered by Brimon family.
Banwaan ng Diyos, matinugban gabos, asin sarabay niya itong awiton, anawit sa pagpoon. Wan magarawit na madya, paladan kada kulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Sa ngaran nga namasin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indugabos mga tugang. Marhay na hapon man po, O Father. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, Tanagdasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo at sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamilbi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kaguranglan maheraka, kaguranglan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marayan buot. Ginoo maumika, dinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na nating bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako asa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog kalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asinding kasagkoran, maggiya kasamo pasiring sa pakisumaro, kan mga langit no nakaugmahan. Tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kunsain nagikan an kusog nin pastor. Huli kay Yesu Kristong, kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Alituria kan tataramon. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tao na yaon sa templo na ang pagkarahay kan pilay, bako dahil sa sindang kapangyarihan. Kundi hali ini sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesus na kagurangnan. Himatayan po niya to an enat na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwaan asin mga gurang, kun kami sinisiyasat ngunyan, manungod sa marahay na gibo sa sarong tawong maluya, kun paano ini naligtas, maaaraman nindo gabos, asin kan bilog na banwaan in Israel, na sa ngaran ni Jesucristo na Nazoreo, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos hali sa mga gadan. Sa ngaran niya ang tawong ini nakatindog sa atubang nindo, marahay. Siyang gayo ang gapong isinikwal nindo na mga paratugdok, naging sarigan. Asin mayo kiisay paman ang kaligtasan, tamayong ibangaran sa sirong kan langit na itinaos sa mga tao, nakaipuhan para kita makaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Aleluya! Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod paman ang sa iyang pagkaherap. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa tao. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa mga Ginoo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Nagpapasalamat ako ta sinimbag mo, asin ika ang nagi kong kaligtasan. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sariga na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Diyos ko ika, pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaurog ko ika. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod paman ang sa iyang pagkaherap. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sariga na gapo. Dahil sa merito ni Jesus sa krus asin pagkabuhay liwat, kita gabos naging mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapodan kita na hingwahon na maging kabaing sa Diyos sa paagi kan buhay na banal, asin pano nin pagkamuot. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilnga kung anong pagkamuot an itinaos sa to kan Ama. Napag-apodon kitang mga aki kan Diyos. Asin iyo iyan kita. Huli ka ini dai kita mamimidbidan kan kinaban. Hulita dai siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos. Asin dai pa ipinahiling kun magiging ano kita. Aram ta na kun siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
Alleluia, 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 alleluia. Kan kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na Ebanghelyo susug kay San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ako an marhay na pastor. An marhay na pastor ididudulot niyan sa diri para sa mga karnero. Alagad an parapatandan na bako man na pastor, na bako man na sa diri an mga karnero, natatanaw an lobo na nagaabot, binabayaan niya an mga karnero asin minadulag, kaya tinatabag sinda kan lobo asin winawararak. Huli ta parapatandan siya asin mayo nin mga pagbakulog sa mga karnero. Ako an marahay na pastor, midbid ko an sakuya, asin midbid ako kan sakuya. Siring na midbid ako kanama, midbid ko man anama. Asin ang buhay ko itinataya ko para sa mga karnero. Igwa ako ni ibang karnero na bakong tagalooban na ini. Sindaman kay puhan ang tabayan ko. Dadangugon ninda an sakong tingog, asin magkakaigwanin sarong aripunpon sarong pastor. Iyo ini kung takno tanamumutan ako kanama, huli ta tinataya ko an sakong buhay, tanganing makamtan liwat. Mayo nin makakaagaw kay nisako, ako sa diri ko ining itinataya. Igwa akong kapangyarihan itaya ini, asin otoridad bawion. Ini ang tugon na inako ko sa kong ama. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, ngunyan na Domingo, pinagseselebrar niya to ang ika-4 na Domingo sa panahon kan pagkabuhay liwat. Asin man ngunyan, iyo ang World Day of Prayer for Vocation. Mas midbid niya to ang Domingo na ini bilang Good Shepherd Sunday. Aram niya to na ansaro sa pinaka-famoso o pinaka-popular na imahen ni Kristo, iyo an marhay na pastor. Mga retrato na kung sa inyaon si Kristo na may dara na karnero sa sayang abaga o kaya sa ibaman na picture na siya naglalakaw sa enotan kan mga karnero. Ang mga imahe na ini, asin suiba pang kapareho kay ini, harani sa puso niya to. Huli ta na mamatian niya to ang pagkamabini, ang pagranga, asin man ang pagkaherak kan sa tuyang kagurangnan. Pag nahihiling ta ang mga retrato na ini, nagkakaigwas sa tuya nin personal na kahulugan. Na matean niya to na kita, su karnero na pinagdadara ni Jesucristo. Kita su mga karnero na nagsusunod sa satuyang kagurangnan sa pagiyas sa tuya. Ang mga imahe na ini nagtataw sa tuya nin kasiguruhan na si Jesucristo iyo ang sa tuyang suporta sa pagbaklay sa kinaban na ini. Na pag nagaabot ang mga kadipisilan, pag nagaabot ang mga pagbalo, ang marhay na pastor, di kita bubutasan, kundi danay kita nakakabiton asin papakusugon. Siguro familiar kita duman sa magayo na tula na may titulo na Footprints in the Sand. Igwang sarong tawo daa na nangiturugan, asin sa pangiturugan na ito siya naglalakaw sa baybayon kay iba ang mahal na Diyos. Namalisyahan niya na igwang duwang sets kan gira kibitis. Dangan so tawo na naglalakaw kay riba kan Diyos, namalisyahan man na duman sa mga pagkakataon kan sa iyang buhay, nagaribaga magabaton, so mga pagkakataon sa iyang buhay na dakulo na problema,
nagari bagadain ng paglaob, so mga panahon nagari na siya pinagsangkuban kan kinaban, nariparod niya na itulugod sa mga pagkakataon na saro sa nanggira kabitis an sa iyang nahihiling. Kaya hinapot niya ang Diyos kung nyata, ta sa mga pagkakataon na ini, binabayaan siya kan Diyos na magsolo, na maglakaw. Sabi kan pagtatapos kan tula, but I noticed that during the saddest and most troublesome times of my life, there was only one set of footprints. I do not understand why. When I needed you most, you would leave me, God. But God whispered, my precious child, I love you and I will never leave you. Never, ever. During your trials and testings, when you saw only one set of footprints, it was then that I carried you. Nadangog niya to na pinagproklama ni Jesucristo sa Ebanghelyong unya na aldaw na siya ang marhay na pastor, na nagdudulot kan sa iyang buhay para sa iyang mga karnero. Ang sarong parapatandan, a hired man, ding pakilabot sa kapakanan kan mga karnero, asin binabayaan ang mga ini kung magabot nan oras kan peligro. Pero si Kristo, idinusay niya ang sa iyang sadiri para sana sa iyang inaataman. Asin ginigibo ini kan sa tuyang kagurangnan, ninhulita, nahihirakan niya kita. Malangani, dumanbaga sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 9, asin sa Ebanghelyo man ni San Marcos, Kapitulo 6, mababasa niya to, napakahilig ni Kristo sa mga tao na hiroan sa iyang puso para sa sainda, ninhuli tagarisinda na nalalagalag, asin napupurisaw, gari mga karnero na warang pastor. Kaya idinusay niya ang sayang buhay para sa tuya. Sa paagi nin pagtukdo sa satuya kung papaano tunay na mabuhay. Kung magigirumduman niya to sumangkatukduan ni Kristo, makasimbagan duman sa gabat na pinapasan kan mga tao. Dahil sa kadakol asin burdensome na mga lay na pinagtatao kan mga Fariseo kay itong panahon. Pinapahiling sana ni Jesus kung papaano mabuhay susog sa kabutan kan Diyos sa paagi kan pamumuhay na may pagkamuot asin pagsunod sa kabutan kan Diyos. Ining kabutan kang Diyos, iyo ini ang main premise kan sa tuyang pagiging Kristiyano. Inaapod kitang Katoliko, inaapod kitang Kristiyano, ninhulita, dapat pinagsusunod niya to an kabutan kan mahal na Diyos. Sa kadakol sa ng paagi, sa kadakol ng mga responsibilities, na mga roles na pinagtataw sa tuwi, bako sa bilang sarong padi, bilang sarong ama, sarong ina, sarong maestro, sarong pulis, sarong abogado, sarong doktor, asin kadakol pang iba. Ngunya na Domingo, pinagsugo kan sa tuyang obispo na basahon ining sarong surat hali sa Caritas Philippines. Asin, basahon ko sa Indo, sa bilog, halipot malangini, tanganing mas masabutan niya to kung ano ang pinagahagad sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Igwa ining titulo na sarong ariponpon, sarong pastor, pinag-translate na, ang original kay ni sa English. Ngunya na aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang Domingo kan marhay na pastor, inaapod man ining Domingo din bukasyon. Sa Ebanghelyo, ipinapamidbid ni Jesus ang sadiri niya bilang marhay na pastor na anda magtayakan sa iyang buhay para sa iyang mga karnero. Aram niya na igwaman siyang mga karnero na nasa luwaspakan sa iyang turil. Inahanap niya asin inaantabayan man sinda, tanganing magkaigwa nin saro sa ng aripunpon, sarong pastor. Siring man ngunya na Domingo, sa tuyang ginigirumdom asin ipinapamibi, ang gabos na lideres sa nasyon, orognan sa tuyang lideres sa politika. Ipinapamibi ta na maingat nindang pagatid-atidan,
an senyales kan panahon, asin magin bukas sa mga pagiya kan Espiritu Santo, tanganing mapaurog ninda an karahayan kan kagabsan. Siring na ang mga marhay na pastor dinadara sa mga berdeng sabsaban, an sindang aripunpon. Asin sinusurog laban sa mga lobo, kay puhan tani lideres na mga taman asin maprotehir kan sa tuyang kahirasan, siring kan West Philippine Sea, para sa presente asin maabot pang mga henerasyon. Mahalaga ini asin dai matatawadan an marhay na lideres sa mga gibong pagkamot sa sosyedad, tanganing maiangat an kalidad kan buhay kan mga nahuhuri, mga nawawara, asin mga kasaradayan. Pagirumduman ini sa mga laiko kan sa indang bukasyon na mag-ebanghelisar sa publiko. Si Papa Francisco sa iyang surat ensiklikal na Fratelli Tutti, nagsasadol sa mga laiko na aktibong magpartisipar sa buhay politikal kan sa tuyang nasyon. Saro ining imbitasyon sa satuya gabos na panibaguhon ang satuyang kaandaman, na idusay at satuyang mga buhay para sa satuyang nasyon asin sa satuyang kapwa Pilipino. Sa paagi nin marhay na politika, ang mga pamilya day magugutom, ang mga dukha magkakaigwang oportunidad sa trabaho, asin ang jóvenes magkakamit nin edukasyon. Bilang sarong aripunpon ni Jesus, kay puhan na sarabay kitang magbaklay, sararong nagatid-atid kan mga pangangaipong ini kan sa tuyang sosyedad. Pinapakusog ang buot kan lambang saro, mantang sa tuyang sinusundanin may kusog ang dalanin pagkamuot. Kay puhan tang magin marhay na mga syudadano, nagsusuporta sa marhay na lideres sa politika, na naguutob kan sa nagatungdan na maghira sa pagkamot kang Diyos sa gabos, urog na sa mga dukha. Kay puhan taman mautob ang satuyang katungdan, na magin marigmat tanganing ang satuyang lideres sa politika, danay na naglilingkod para sa karahayan kan kakabsan. Lugod ang satuyang mga parokya, magdara kan gabos na tao sa lamesa nin pakikipagdialogo, asin lugod ang satuyang mga tugang na Pilipino, magsunod sa halimbawa kan marhay na pastor, mantang sa indang ginigiyahan an sa indama ng mga komunidad, pano kan pagkamot ni Jesus para sa iyang mga karnero. Pinirmahan ni Reverendissimo Jose Colin M. Bagaforo Didi, Presidente kan Caritas Philippines. Matindugan gabos, sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod kita gabos, nagtutubod ako sarong Diyos sa mga makakamhan, Kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon dagikan sa ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili niya lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halat sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ka Virhen Maria, asin na tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin inilabong, asin ka nagkatulong aldaw, nabuhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na balik sa paghukom sa mabuhay, asin magadan. An sa iyang kahadian din katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa ama asin sa aki, siya kay baka namasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon,
Amen. Mga tugang iitas niya to an sa tuyang mga pamibiyon sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurang nanhinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanghaning siring kay Jesus, ang mga namamayokan simbahan, maging tunay asin mainbod na mga pastor kan sa indang aripumpon, sa dalan, pasiring sa buhay na diing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing warasan kita kan kagurangnanin pagkamakulog na makisumaro sa mga kaugmahan, asin mga kahorasaan kan sa tuyang kapwa. Dangan makaarok kita sa pagkamuot kan marahay na pastor. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hobenes, magkaigwanin kusog buot, asin bukas na puso, na maging mga pastores kan ariponpon kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa satuyang komunidad, makamati kan pagkamuot kan marahay na pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninongan ni Kristong na buhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang naglalakbay kami sa buhay, tabahin kaming madangog an sa imong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asing maglakaw sa imong inagihan, iniinagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kanyo karisiya. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo, ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sa ko asidan sa idong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, akoon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iya na tinatawan mo kan dahilan ni labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sagkod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Di kakagurang na di pagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway na arubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Di siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani danay na sinusurog kami sa tubang mo, idinulot na sakripisyo day na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan malagit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sangaran kan kagurangnan.
Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos da kabanalan, kaining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa mong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos da klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos da mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tuba nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadean mo,
An buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mo kakanod sa arualdaw, itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ka magdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar.
Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pagkamot na nagdaraning katoninongan. Ansa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawuhan makakaarang pagkamot, iyo ang dahilan. Siyang kagurangan, nagdarakan katotohan. Siyang paglaom, magtataon, ikusog asin buhay. Siyang kagurangan, nagdarakan katotohan. Siyang paglaom, magtataon, ikusog asin buhay. Mamibi kita. Marhay na pastor, pagkanigon mong antabayan an sa imong banwaan, asin ang mga karnero na tinubos kan mahal na dugo kan sa imong aki.
Maghani kong ipamugtak mo sa mga sabsaba na daing kasagoran, huli ki Kristo sa mong kagunangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ng second collection para po ini sa Good Shepherd Sunday. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado sin Domingo, nagabot po sa 30,432 pesos and 15 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa, nagabot po sa 2,520 pesos. Ang second collection nagabot man po sa 7,332 pesos and 50 centavos para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan simbahan. An imahe kan parokya na Our Mother of China, as in Our Lady of the Poor, masabay po sa Inang Magayon Grand Marian Procession sa Mayo 1. Mapuon po ang prosesyon sa Sawangan Park sa oras na alas 5 sa pagkahapon, pasiring sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral. Iniimbitaran po kamo na magpartisipar sa gigibuhon na aktibidades kan sa tong parokya sa nasabing aldaw. Sa Mayo 3, sa Kud 11, magkakaigo po nin Misa Novenario para kay Our Lady of China sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maot po maging novena mass sponsors, magpalista na lang po sa may opisina. Siring man, available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo as in St. Jude Chibi t-shirt sa parish office. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Daniela B. Mayor, 2,000 pesos. Nobi and Nabi Quintan, 1,000 pesos. And Romel Madrid, 1,000 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Maluhod po ang gabos para sa pamibi para sa katuninongan asin pagbago ninin sa syudad. O banal na puso ni Jesus, ang realidad kan sa mong lugadan as sinasasakita na banwaan, minabusol sa mo na maghidali sa pagsimbag sa mga problemang hinahampang niya mong unyan. Kami sarong makasalan asin nagagabata na banwaan. Warak ang sa mong puso asin maluya ang sa mong buot. Kaipuhan miyan sa imong puso o kagurangnan, sa paghingowang kami marahay asin mabilog iraray. Ninhuli sa pagtubod sa imo asin pagkamot sa imong nasyon, buot nyamang magpartisipar sa imong gibong pagbago sa mga tao, pamilya, grupo asin sa sosyudad. Sa paagi kan makapangyarihang pagkamot kan sa imong puso, minako kami nin bagong kusog asin higos nin bagong kalayo. Sa nakayang magpabago asin magpakarhay kan sa mga buhay, bilang mga individual asin bilang sarong nasyon. Pagkamuot kan puso ni Jesus, tawi kami nin isog asin tiyaga, kadunongan kan puso ni Jesus. Tukdoy kami na magpamibi, maglaom asin mamuot sa gabos sa panahon. Amen. Banal na puso ni Jesus, Kahiraki kami, daing digdirang puso ni Santa Maria, ipamiibi mo kami, mabinio na puso ni San Jose, ipamiibi mo kami. matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sarabay na malakaw kato at akamagogma kita, sarong padudumanan sa Diyos, sa Amang makakamhan. Hararom na pakaukod, nagtalubo, nagbago, pangapudan, dayupot na sisimbagon, pakisumaro, papagdanayon. Madya na kita, maging ilaw sa iba, giyanan banwaan, ibahan sa Ama. Madya na kita, makisumaro na, makiayon, magdamay, maging tunay na kapwa.
makiayon, magdamay, magintunay, nakakwa. Good afternoon po.